Bienvenidos al servicio de psicología del nivel primario. Vamos a dar inicio, chicos, saludándonos. Hola, mis niños del nivel primaria. Espero que todos se encuentren muy bien. Continuamos con la semana 22 del Aprendo en Casa y el día de hoy es miércoles 15 de septiembre del 2021. Así que como todos los días vamos a orientarnos en tiempo y en nuestra rutina, en nuestro calendario de actividades, el día de hoy miércoles trabajamos el servicio de psicología. Así que recordemos que ponemos la fecha, quienes podemos escribirla bien, quienes podemos leerla muy bien y quienes estamos de repente pronunciando mejor el día miércoles, el número, también felicitaciones por eso. Recuerden que para nosotros mejorar tenemos que practicar. ¿Listo? Ahora vamos a recordar nuestras normas de convivencia que también están trabajando ahí en ese momento la conducta, donde debemos estar sentados en mi silla de ruedas, donde voy a mirar atentamente, buscando siempre también el contacto visual de mi hijo o hija, en este caso, escuchar, darle indicaciones cortas, precisas y que ellos puedan comprender, así que yo debo cerciorarme que ellos han entendido mi mensaje. Muy bien, voy a hacer silencio para evitar los estímulos distractores. Y el día de hoy trabajamos, adivina los sonidos de la casa. Vamos a trabajar discriminación auditiva con los sonidos que tenemos en casa, ya que ahora la mayoría del tiempo estamos en casita, ¿no? También podemos trabajar la discriminación auditiva. Voy a trabajar los sonidos de la casa adivinando cuáles son, reconociendo cuáles son. Entonces, en unos minutitos vamos a ver lo que es un video. ¿Listo? Vamos a ver entonces a continuación el adivina los sonidos. Adivina los sonidos. Sonidos en casa. Escuchamos. ¿Qué será? Es un teléfono, muy bien. En tu casa tienes un teléfono o quizás el celular de mamá también sabes cuándo suena. Están tocando la puerta, muy bien. Cuando tocan la puerta, muy bien. Cuando abren la puerta, el sonido. ¿Cuál es ese sonido? El de la ducha, muy bien. Cuando abrimos la ducha, el sonido de cuando cae el agua. Perfecto. Cada vez más fuerte. Viene de la cocina ese sonido. Y es la licuadora. Muy bien, de repente mamá está preparando un jugo o va a hacer la salsa de los tallarines. Ese sonido cuando nos cepillamos los dientes. ¿Y en qué espacio de tu casa te cepillas los dientes? Ay, ¿verdad? Ese sonido también lo escuché del baño. El water, cuando jalamos la palanca. El sonido de las llaves. Cuando mamá se pone a cortar la zanahoria, la cebolla. Está goteando algo. ¿De dónde gotea? Del caño. Así que tenemos que cerrar muy bien los caños. Cuando queremos meter algo a calentar, nos avisa que ya está. Será el microondas. ¿Tienes un microondas en casa donde calientas cosas? ¿Cuál es ese sonido?
El sonido del timbre. Quizás alguien lo está tocando que quiere entrar a casa. La secadora, para que seque más rápido el cabello. Algunos tienen secadora en casa. Un spray puede ser desde los desodorantes. Algunos tienen una máquina de afeitar que hace esos sonidos. El sonido de la alarma cuando nos tenemos que levantar o nos da un recordatorio de qué es lo que tenemos que hacer. El sonido de la aspiradora. Cuando mamá limpia, usa la aspiradora también. ¡Fantástico! Listo, muy bien. Muy bien, ahora ya hemos continuado escuchando los sonidos de la casa. Entonces, en esta actividad vamos a trabajar los sonidos que hay en mi casa. En esta oportunidad vamos a ver la audición número 1. ¿Qué está sonando? Y podemos ordenar del 1 al 9 cada uno de los sonidos que aparecen en la casa. En esta oportunidad, ustedes pueden crear sus propios sonidos o el orden de hacerlos. Muy bien. Pueden, por ejemplo, crear el tocar la puerta, ¿no? Entonces le decimos, escucha, a ver, el número 1 es el tocar la puerta. Puede ser el número 2 cuando llaman por teléfono. También podemos decir que el número 3 es cuando escuchan el sonido de la licuadora, por ejemplo. También puede ser el número 4 el sonido de la televisión o el número 5 cuando prendemos de repente la radio. Entonces, en estas actividades también podemos buscar nosotros trabajar la concentración con nuestros hijos a través de su audición y puede discriminar. Por ejemplo, le puedo hacer el sonido del tocar la puerta y le digo, ¿qué sonó? ¿Sonó la puerta o sonó la licuadora? Entonces me dirá la puerta. Puede ser que la mire, puede ser que se ríe mientras que de repente la toca. Entonces tratemos de buscar estas actividades que sean lo más vivencial posibles para poder trabajar. Muy bien, entonces continuamos con nuestras actividades y ahora que ya hemos terminado, preguntamos cómo nos hemos sentido, cómo hemos visto a nuestro hijo. De repente se ha comenzado a reír, ha comenzado a escuchar los sonidos y eso puede ayudarlos mucho también en el entretenimiento y en la discriminación auditiva. ¿Listo? Entonces, esto ya se acabó, ahora nos toca aplicarlo en casa. Recuerden enviarme sus evidencias a través de un pequeño video, quizás haciendo algún sonido o discriminando algún sonido. También nos damos cuenta qué sonidos le agrada a mi hijo, cuáles no tanto, y eso también me permite reforzar la conducta. Puede ser que cuando escucha la licuadora no le agrada, pero recuerden que podemos trabajarlo con niveles y anticiparle. Voy a hacer un jugo, voy a prender la licuadora y poco a poco vaya trabajando la discriminación de los sonidos y pueda también tolerarlos. Listo, cuídense mucho, entonces estamos en contacto, cualquier duda que tengan me la hacen saber. Hasta luego.